Hamdan syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bandum pujoe bak Allah nyang mulia raya, sama-sama panjatkan keu Allah, nyang mana lé Allah bak uroe nyoe mantong neubri keuseumpatan, neubri hidayah keupada geutanyoe beusama sehingga geutanyoe dapat meulaksanakan berbagai macam perintah nyang geupeurintahkan bak uroe nyang sangat mulia, uroe Jumat. Berikut kepada seulaweuet ngiring saleuem kepada junjungan alam Nabi nyang sangat raya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau ka neuba geutanyoe dari alam kebodohan keu alam nyang beuileumèe peungeutahuan, dari nyang hana tatuléh soe taseumah menjadi umat-umat nyang mengenal Tuhan. Berikut kepada para bapak, para sahabat beliau yang juga tabau-meumbau dengan beliau dalam menyebar agama. Kepada para alim ulama yang dan kepada bandum yang mulia, yang mulia, yang kepada pengatur sakit, panitia, dan para bapak guru, remajanya, dan kepada seluruh jamaah Jumat, baik terdiri dari tokoh-tokoh atau geutanyoe rakyat-rakyat umum. Sidang jamaah Jumat bapak, bak uroe that mulia raya nyoe, tuan bertindak selaku khatib, pembaca doa rukun al-khutbah. Dang-dang nyan lagèe biasa, bacut thèe mau'izah, bacut thèe peulajaran nyang sama-sama geutanyoe harapkan peulajaran mau'izah nyoe. Nyang pertama sekali, beujeuet ileumèe bagi khatib sendiri dan tameulakèe bersama bak Allah, beujeuet ileumèe bagi bapak. Sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وفي الآية الأخرى: ولتكن أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Sidang jamaah Jumat babandum, keubiet-keubiet geutanyoe babandum nyoe milék Allah. Dan kelak bak saboh uroe, geutanyoe bandum-bandum akan tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Hana teukecuali soe jih, peue keureuja jih, dubna keumuliaan jih, dubna ileumèe jih, dubna nyoe, dubna jih, dubna keumeugahan dan macam dum, nyang na bandum-bandum nyan geutanyoe akan tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, di dalam nyan, geutanyoe peureulèe cit takoreksi diri geutanyoe maséng-maséng, takira-kira keudroe teuh, trôk tawoe bak Allah atawa han? Nyoe peurtanyaan nyoe sabe-sabe payah tatanyong bak droe keudroe. Keupeue tatanyong nyan sabe-sabe, mangat geutanyoe siap untuk woe bak Allah. Geutanyoe teupuak untuk woe bak Allah Subhanahu wa Taala, karena geutanyoe bunoe milék Allah. Dan geuutus keunoe lam donya nyoe hana laén hanyalah untuk tameuibadah. Geuutus keunoe u donya nyoe hana laén hanyalah untuk tapangkai, untuk taudép keu alam seulanjut jih nyang kekal abadi. Nyan sagai tujuan udép. Jadi, meunyoe nyan tujuan udép, ka kheueh payah sabe-sabe geutanyoe renungi, sabe-sabe payah tapeugöt peutanyaan bak droe keudroe teuh. Peue ka trok, peue ék trok geutanyoe woe bak Allah atawa han? Nyan jawaban nyan pih mandum-mandum bak pribadi geutanyoe maséng-maséng. Jadi, dumpeue-dumpeue titipan-titipan Allah nyang ka geutitip bak geutanyoe bandum, nyoe teuntèe na cara peunggunaan jih maséng-maséng. Geutitip umu, na cara peunggunaan jih. Geutitip mata, na cara peunggunaan. Dan peue mantong nyang geutitip laén, mandum-mandum neubi cara peunggunaan jih maséng-maséng keu geutanyoe. Sehingga deungon tapakèk cara-cara peunggunaan nyang geujok lé Allah Subhanahu wa Taala, nyoe beurati geutanyoe seulamat di donya dan seulamat pula di akhirat. Sidang jamaah Jumat, untuk trok geutanyoe woe bak Allah Subhanahu wa Taala, teuntèe ilèe payah talingkeue, payah tahadapi, payah beu-ék ta-arungi berbagai macam ujian-ujian sehingga geutanyoe trok tawoe bak Allah. Na padub-padub boh peukara nyang meusti geutanyoe beumampu tapeutanggong jaweueb, sehingga geutanyoe trok tawoe bak Allah. Han tupa, han trok teulaju, le peungorbanan, le payah tahadapi simpang persimpangan, sehingga meunyoe nyoe gohlom teupat, teuntèe han trok tawoe bak Allah. Tapi meunyoe ék talalui padub-padub boh persimpangan nyang na lam donya, ék talalui padub-padub boh persimpangan nyang na singoh di alam barzakh, ék tahadapi, ék talalui persimpangan-persimpangan nyang na singoh watèe keutika geutanyoe geubangkét, dan pula nyang keu sineulheueh mampu geutanyoe hadapi, mampu geutanyoe arungi berbagai macam persimpangan, pertanyaan-pertanyaan yang akan geuajukan singoh di ateueh Siratal Mustaqim. Sidang jamaah Jumat Bapak Ibu, bicara keu persimpangan nyang na lam donya, karena uroe nyoe mantong na keuseumpatan keu mandum. Bicara keu persimpangan nyang na lam donya, geutanyoe nyang peurtama ilèe wajéb tapeujiôh droe teuh dari berbagai macam larangan. Nyan ilèe phôn. Dan beutapeubuet berbagai macam peurintah. Dua peue nyoe sagai, hana hék teuh seubeuna droe, dua peue nyan sagai. Beu-ék tapeujiôh berbagai macam larangan dan bèk takeubah berbagai macam peurintah. Nyan ka seulamat. Tapi meunyoe berbagai macam larangan geutanyoe mantong teuh lam kawan nyan, mantong teuh lam buet nyan, buet larangan nyan, nyoe leupie that untuk trok tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Sabab lôn ngon droeneuh ureuëng laén sama si mandum. Peue sama? Mandum-mandum teuh bertujuan untuk woe keudeh bak Allah dan beuseulamat beutrok teuh. Nyang uroe nyoe taböh watée tatem jak bak Jumat. Nyang uroe nyoe taböh watée tatem seumayang peureulée Zuhur. Uroe nyoe taböh watée tatem seumayang peureulée Asar dan tatem lakukan berbagai macam seumayang-seumayang nyang laén. Di samping peureulée juga tatem cit peubuet sunat-sunat. Nyoe beutateupeue mandum hanyalah tagantungkan berbagai macam harapan teuh tapeubuet nyan untuk mencari ridha Allah, untuk tarumpok meujumpa ngon Allah ukeue keu depan. Maka jih, meunyoe uroe nyoe han tatem peujiôh nyang teuh nyang mungkar, han tatem peujiôh nyang teuh nyang geutham lé Allah Taala, nyoe bakal han seulamat di donya kon dan di akhirat. Meunan cit beutatem peubuet berbagai macam peurintah Allah. Nyan meunyoe kana dua peue nyan, insya Allah trok tawoe bak Allah. Sidang jamaah Jumat Bapak Ibu. Oh takalon-kalon kehidupan geutanyoe uroe nyoe. Oh takalon-kalon kehidupan geutanyoe uroe nyoe. Rupanya mandum-mandum sidang jamaah Jumat, mandum teuh sama, rupanya kon geutanyoe kureueng iéleumé teuntang tasawuf. Sabab meunyoe kureueng iéleumé teuntang tasawuf, makna iéleumé teuntang tasawuf, didik até teuh beuleumie iéleumé ahwal hati, didik até. Watée geupeugah teuntang azeub, beudeuh takalon ngon até azeub nyan. Watée geupeugah teuntang pahala, beudeuh pahala nyang geupeugah nyan ngon até. Nyoe keukurangan-keukurangan nyoe nyang peureulée geutanyoe sempurnakan. Nyang peurtama, geutanyoe beutateupeue dua boh anggota teuh nyang cukôp hék keu bak tajaga. Dua boh anggota teuh nyang cukôp hék keu bak tajaga. Dan bila seumbarangan, arti jih han teujaga, nyan tanyoe teutab pasék. Teutab pasék. Pasék kon wab na seumayang, kon wab hana seumayang. Pasék kon wab tabuka aurat. Pasék kon wab tapeubuet peue-peue laén lom nyang kira-kira geutham lé Allah Taala, kon. Teumasok mandum ateueh nama desya deungon Allah, ateueh nama desya deungon manusia, nyan tanyoe teutab pasék. Cuntoh tapeugah, bila geutanyoe, kareuna geutanyoe geubri tujoh boh anggota teuh nyang peubuet-peubuet desya. Tujoh boh anggota teuh nyang peubuet desya. Nyang peurtama tukang peubuet desya, lidah. Di antara laén that mangat tajaga bacut, tapi meunyoe giliran lidah, nyoe cukôp hék tajaga. Andai kata geutanyoe ka lheueh tapeugah atra nyang hana tateupeue, tapeugah atra hana tateupeue, hana lom tataubat. Andai kata geutanyoe ka lheueh taupat gob, hana lom tataubat, meunan cit ka lheueh tateumeunak. Pokok nyang peureulée geutanyoe teupeue, Teupeu ngon lidah nyoe menghasilkan 20 boh desya, leubeh kureueng. Ngon lidah menghasilkan desya leubeh kureueng 20 boh desya. Na desya meusangkot ngon Allah Taala nyang jipeubuet lé lidah. Na desya nyang meusangkot paut ngon manusia nyang jipeubuet lé lidah. Jadi, meunyoe 20 boh desya nyoe ladôm ngon Allah, ladôm ngon manusia, nyan cara taubat maséng-maséng. Nyang ngon Allah, taubat ngon Allah mantong. Meunyoe nyang ngon manusia, nyan berarti meurusan ngon manusia dan ngon Allah. Jadi, meunyoe salah saboh di antara 20 nyan roh tapeubuet gohlom tataubat, nyan teutap geutanyoe bernilai fasik. Fasik nyoe kon bak pandangan manusia, bak pandangan agama. Kon bak pandangan manusia. Fasik nyan, sifeuet fasik nyan kon bak pandangan manusia, bak pandangan Allah. Nyan dum, nyan tingkat ngon lidah. Meunan cit tagiliran julaén lom. Óh lheueh nyan jitreun laju bak pruet teuh. Bak pruet teuh lagée nyan cit. Geuatô geutanyoe lé Allah Taala, na iéleumé munakahah, na iéleumé muamalah. Iéleumé muamalah, iéleumé cara mita péng. Meunyoe seumpat iéleumé nyoe hana teukuasai dan até teupih jipunyok-punyok peukon kareuna hana iéleumé tasawuf bunoe. Até teupih jipunyok-punyok peukon laju. Watée geukheun jual beuli lam fikih, itu'oh lé até. Watée geukheun jual beuli lam fikih, bila han sah jual beuli geupeugah lé fikih, lé até itu'oh laju. Berarti harta nyang tahasilkan ngon han sah jual beuli bunoe, nyoe hareuem pajoh. Ithée lé até keu hareuem pajoh. Ngon wab ithée lé até keu hareuem tapajoh, han roh meupajoh. Pakon han roh? Ih, han ék tapeutanggong jaweueb pruet singoh ngon Allah. Nyoe nyang hét, nyang hét nyan. Nyoe bacut thée. Pilkada ka dikeue. Beutateupeue lé geutanyoe, mungken kon lôn tuan peugah mandum-mandum keunan tapeugah-peugah. Beutateupeue lé geutanyoe, money politik kheun awak nyoe, meunyoe kheun geutanyoe, politik bi péng. Politik bi péng. Nyoe payah tapeugah bacut kareuna bohan masa boh Aceh teudokan. Dan kon di kamoe nyang muphom-muphom tugaih hanya peugah. Ureuëng-ureuëng nyoe laén nyang na iéleumé bacut, meunyoe memang nyan geuteupeue hareuem, tugaih geutanyoe kareuna geutanyoe ureuëng meuiman, tugaih peugah. Peugah dan peugah. Seudangkan nyang laén teuk na ngon jaroe, nyan urusan ureuëng laén. Urusan peumimpin-peumimpin gampông. Jadi, tateupeue cit tugaih droe teuh lam gampông putra, geutanyoe peumimpin gampông, tugaih lam gampông nyang geubi lé agama peue, nyang geubi lé neugara peue. Nyoe muphom tanyong ilée. Nyang geubi lé agama dikala ka jeuet keu peumimpin putra. Nyang geubi tugaih lé agama, bila geutanyoe ka jeuet keu peumimpin putra, nyan tugaih maséng-maséng. Bila meulingkeue dari tugaih nyan, nyan kheueh peurtanggung jawaban nyang han ék tapeutanggong jaweueb singoh nyan keunan. Han mangat duek keu peumimpin, han mangat, han mangat. Teumasok nyoe, teumasok putra. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair." Beuna di antara geutanyoe saboh umat nyang ajak manusia keupada keubaikan, dan wa ya'muruna bil ma'ruf, dan beuna geutanyoe tukang peurintah-peurintah keu ma'ruf, keu göt-göt, keu buet-buet nyang geuyue lé Allah Taala. Wa yanhauna 'anil munkar, dan beuna cit geutanyoe keu ureuëng-ureuëng, keu umat-umat nyang tham teuhadab keumungkaran. Meunyoe cit kana lagée nyan, wa ulaika humul muflihun. Ureuëng nyan kheueh nyang meudapat keumeunangan. Meunyoe tapeubi, meunyoe tapeubi, kareuna memang nyan bunoe tugaih utama geutanyoe peumeurintah, tugaih utama geutanyoe sultan gampông, tugaih utama geutanyoe ureuëng tuha gampông, sabab jih maséng-maséng na ibi tugaih. Ngon agama na tugaih, ngon neugara na tugaih. Maséng-maséng nyan. Kiban cara, taduek keu tuha peuet nyoe tugaih, taduek keu tuha lapan jih tugaih, taduek keu keuchik jih tugaih, taduek keu teungku imum nyoe tugaih. Mandum na geubri tugaih lé peumeurintah na, lé agama pih na. Lé agama geubri tugaih keu geutanyoe. Pat tugaih, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Soe nyang kalon mungkar, nyan tugaih geutanyoe peumeurintah gampông, cegah nyan ngon jaroe, ngon keupeumimpinan tanyoe. Nyoe tugaih ureuëng tuha gampông. Meunyoe kon neutanyong bak teungku-teungku laén, meunyoe teungku laén, oh, kon meunan tugaih kon. Tapi nyan tugaih. Beuneuteupeu, sigoe pilkada bak geutanyoe, nyan beuneuteupeu lé, sigoe pilkada bak geutanyoe jeuet tayue tunyok jaroe nyang hana peubuet desya nyang teuk. Hana barang, hana barang. Mandum teudosa. Ladôm peubuet ngon jaroe, ladôm peubuet ngon lidah, ladôm peubuet ngon nyoe, ladôm peubuet ngon jéh. Arti jih pilkada ladang dosa keu geutanyoe. Aci neueukon. Ladôm na peubuet dosa ngon lidah teumeunak masa. Ladôm na peubuet dosa ngon punyueng, deungoe gob teumeunak. Deungoe gob mupat, peugah keu calon nyoe han pat, peugah keu calon jéh hana bèrèh. Arti jih mandum teuh, ngon lidah na bacut teusapo, ngon punyueng na bacut teusapo, ngon péng na bacut teusapo, ngon tapeubiarkan pih na bacut teusapo. Nyang hék that bak tapeubiarkan, meunyoe geutanyoe ureuëng tuha gampông, tapeubiu dosa tamong lam gampông teuh, boh rentenir, boh riba, boh pulan, boh pulen, boh judi, boh macam tu. Meunyoe tabiarkan lé geutanyoe gampông, lé geutanyoe ureuëng tuha-tuha gampông, ha, meunyoe tabiarkan, meunyoe tabiarkan, nyan beurati geutanyoe mandum tabiarkan masyarakat tu udeb lam pasé. Ban gara-gara takeunak peumerdeka hana maya tu. Ban jarai. U pasé muada hana seumayang kon. Halo buat rakyat, halo. Maka jih, ukuran lagée tapeugah bunoe. Ukuran rupanya geutanyoe pakon hai tem sada datanya beudahai sabe-sabe na geupeugah lé teungku. Sabe-sabe na geupeugah lé ureuëng nyoe, sabe-sabe na geupeugah lé ureuëng jéh. Keu teungku geupeugah nyan kon. Keu agama teuh, keu agama teuh. Keu agama teuh. Han trok tawoe bak Allah singoh meunyoe meunoe-meunoe cara. Hai pulo nyang peugah ék trok gohlom teuntèe cit, tapi nyang pokok ilèe beuna sama-sama taumat-mat bacut-bacut sapo agama teuh. Bèk seolah-olah hana agama udép di Aceh, kon tu. Geutanyoe uroe nyoe ka meupeutimang huköm adat tu, meulôn meuramah tu. Huköm adat that brat tapeutimang huköm adat tu. Nyang jeuet bak adat, adat han jeuet bak agama, hom ni. Hai jinoe adat ka keunan bak adat, berarti dari uroe nyan sampai uroe nyoe pilkada peupèng ureueng. Nyan adat tu. Na meulingkeue ngon agama. Brat meulingkeue, meunyoe brat meulingkeue ngon agama, ka upeutimang ju adat di dayong. Man saboh Aceh teuh pèng po. Hana peue tapike keu Aceh nyoe peue Tuhan meunyoe nyoe mantong. Teuseurah bak geutanyoe mandum. Tatueng Aceh ukeue beudamé, tatueng Aceh ukeue beusejahtera, tatueng Aceh beugeulakan nanggroe mulia, tatueng. Peujiôh dosa. Peujiôh. Bèk biarkan ata nyan. Bèk biarkan. Bèk sampai keunong peunyakét hana meu'oh. Nyan meunyoe hana meu'oh, dumpeue nyang tapeubuet walaupun nyan ibadah sekalipun. Pakon taseumayang, bèk hana meu'oh. Pakon taék haji, bèk hana meu'oh. Pakon tapuasa, bèk hana meu'oh. Pakon pulan, bèk hana meu'oh. Pakon pulen, bèk hana meu'oh. Mandum wab hana meu'oh. Akhé-akhé, reuloh. Maka sidang jamaah Jumat babandum, di kamoe nyoe hana tugas, tugas peugah, tugas sampaikan agama keu ureueng. Meunyoe memang manusia uroe nyoe han tem patéh, nyang ikamoe ngon Allah ka glak. Tinggai ka keuh maséng-maséng. Ha, maka pimpinan-pimpinan gampông uroe nyoe nyan beuna dan meuninggi. Na ureueng peutamong péng rentenir u gampông, na ureueng peutamong péng pilkada u gampông, na ureueng tamong nyoe, na ureueng tamong jih, ateueh nama jeunèh hareuem, nyan ka tabiarkan manusia atau masyarakat nyang na di bawah pimpinan geutanyoe, nyan ka tabiarkan berarti udép lam pasé. Udép lam siksa Allah. Maka geutanyoe lagèe nyan cit. Geutanyoe ban tabiarkan meunan peue han desya teuh, peue ék glah geutanyoe, han cit. Pakon han glah? Kareuna jih tugaih teuh. Tugaih teuh ialah soe mantong nyang kalon mungkar, nyan han jeuet han beugeudapak. Soe mantong jih, oi, ipeubuet keudroe, ipeubuet, ipeubuet keudroe nyang that wajéb. Ipeubuet, ipeubuet beutôi. Ureueng meuzina wajéb geutam ureueng meuzina laén. Ureueng cok péng pilkada wajéb geularang ureueng laén bèk icok. Meunan ceurita jih. Tapi meunyoe ka meusapat dua boh, cok péng pilkada pih hareuem, óh lheueh nyan biarkan gob cok pih hareuem. Hom jai kaji, hom lah pulang bak geutanyoe maséng-maséng. Pulang teuntang lagèe haba lôn peugah bunoe, geutanyoe keukurangan teuh uroe nyoe kon peue laén, hanyalah didikan até teuh. Maka, di mana mantong na neubeuet, bèk tuwoe neuh. Beutateupeue ilèe nyang teuh pasék, beutateupeue ilèe nyang teuh munafék, beutateupeue ilèe nyang teuh hareuem, beutateupeue ilèe nyang teuh meukruh, nyang teuh mubah, nyang teuh sunat, nyang teuh nyoe, nyang teuh jih, nyan beutateupeue. Undang-undang udép ilèe beutateupeue. Mangat tateu'oh udép. Maka, nyoe peue nyang ulôn sampaikan bak ureueng nyang mulia raya nyoe, sama-sama teuh tameupeugah-peugah, tameuteupeu-teupeu, tameutam-tam ateueh nama na keumungkaran, dan sama-sama teuh tameuyue-yue ateueh nama buet nyan geupeurintah lé Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin nyoe sagai nyang ulôn sampaikan, keukurangan, kejanggalan nyang lôn deungoe dua rukun Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.